Ivbi Ẹdo mwẹ ne ẹvbo uwa, ivbi Ẹdo mwẹ ne ẹvbo uzọmọ, wa hia, wa bẹghe vbene ẹghẹ khare. Ọna okha ne ọ rre ẹdẹ nẹ, okha na ọre okha ne ọ ya de mu emikhue eva ne a gha tie iran Imuẹtinyan kevbe Enọrẹnse. Sokpan, ima i ke suẹn gha da hẹ okha na, ima lahọ wowo. E video na, wa gie ẹre yọ owa na tie like, kevbe wẹ ne uwa vbe gha ẹre na tie share. A de wa follow ima hiehie ne uwa lahọ, wa gba aro ghe odukhunmwu vba, wa gha bẹghe follow. Kevbe wẹ ne uwa vbe gha rre comment section, wa gha bẹghe kene YouTube channel ọghe ima ye evba ni, ne uwa lahọ, wa wẹ wa, wa ya subscribe, wa hia wẹ ẹse. Okha ni ọre na khin. Emikhue eva keghi gha rrọọ ẹghẹ ne ọ kpẹre ne a gha tie iran ẹvbo eva, Imuẹtinyan kevbe Enọrẹnse. Sokpan Enọrẹnse ọre ọdiọn, ọ na ye uki eva ya diẹn Imuẹtinyan. Ikpia ẹre Enọrẹnse ye vbe iye ẹre wu, sokpan iye Imuẹtinyan ẹre ọ gu dia, ẹre ọ koko ẹre. Iran ghi wan rre, iye Imuẹtinyan gha gere iran kpa, ọ gha rrie ugbo nẹ. Iwinna ya fẹẹrẹ ne ọ rre owa, ọ ghi hẹ, ọ hẹ ne Enọrẹnse. Enọrẹnse ọ gha kpolo, Enọrẹnse ọ gha dọlọ, Enọrẹnse ọ gha kpọkpan. Uhiẹn yi ya sẹ egbe evbare na le, Enọrẹnse ọre ọ le evbare vbe owa. Sokpan Imuẹtinyan ẹ i ye obọ kan emwi ọkpa ru vbe owa. Ẹdẹ ọkpa ghi rre, ovbi ọba na gha gberra, aro ẹre na do fi mu ọvbokhan okhuo ọkpa vbe iba ẹre Imuẹtinyan. Ọ na ye kpa ya nọ ta wẹẹ, ọvbokhan okhuo ọkpa ne irẹn bẹghe ọ la ugha na ban, ne iran lahọ ne iran tie ẹre niẹn. Iran na ye wanniẹn wẹẹ, emikhue eva ẹre ọ rre owa na, ivbi erha ẹre iran khin, iran ẹvbo eva kakabọ wa khẹ egbe, sokpan iran ma rẹn ne uwẹ kha vbọ. Iran la ugha, a na ya tie iran ẹvbo eva ladian. Ovbi ọba gele wa bẹghe iran ẹvbo eva na, aro ne ọ ghe iran ẹghẹ oha hiehie, osẹ ọghe iran ẹvbo eva ọ nọ nọ, erha iran vbe ya khẹ egbe. Ọ na ye khama iran ẹvbo eva wẹẹ, ẹmwẹ iran ye ẹyẹn, irẹn gha ho ne irẹn rhie ọkpa vbe uwu iran rọnmwẹ, sokpan ne irẹn gha rrie vbọ, iran gha die ẹguae ne iran do le evbare ne irẹn, ne evbare ọghe ẹrhiẹnrhiẹn sẹ, ẹre irẹn gha rrie rọnmwẹ. Ọ na ghi do bu ẹdẹ, ọ na bu ne iran ẹvbo eva ne iran gha die ẹguae. Ẹdẹ na bu ne iran ghi sẹ, iran ẹvbo eva na gele mu egbe, iran na gha rrie ẹguae. Iran ghi dinna ẹguae, iran do ke obọ ye evbare na le, iran na do le evbare. Iran ghi le evbare nẹ, ọghe Enọrẹnse keghi kakabọ wa gha rhiẹnrhiẹn, sokpan ne Imuẹtinyan le, ọ na ye mwẹ ya rhie ẹre wa, ọ ma gie ovbi ọba re. Iyeke emwi iran ghi do na fo nẹ, ẹ ovbi ọba na ghi zẹ Enọrẹnse, ọ na ghi rrie la owa, ọ na rrie rọnmwẹ, ọ na wẹ Imuẹtinyan ne ọ werriegbe gha rrie owa. Imuẹtinyan ghi sẹ owa, ọ na ghi do ye unu ẹn ya ne iyẹn ma iye oya ne ọ re vbe ẹguae, vbene ọ ya le evbare hẹ, evbare ne ọ le, ọ ma gie ẹre. Ọ na ghi khama iye wẹẹ, Enọrẹnse ẹre ovbi ọba ghi rrie la ugha, ọ ghi rrie rọnmwẹ, ọ na wẹ ne irẹn gha die owa. Iye Imuẹtinyan ghi rẹn ọnọna, ọ na wa fian obọ ẹre kan wẹẹ, a, emwi ne irẹn wẹ ne irẹn ya ru Enọrẹnse khọ, okiekie ẹdẹ ọ na ghi do khian ose. Ẹmwẹ na keghi kakabọ wa dẹ iye Imuẹtinyan. Evba ni ẹre okha na i la fo, ọ ya wẹ ẹse. Ọ wẹ a i ta okha, a i danmwẹ okha, a ma miẹn iyinmwẹ esi ne ebo tie morals kevbe ẹwaẹn ne ebo tie wisdom vbe uwu okha ni, ne ima zẹgiẹgiẹ rhie unu ye eva vbọ rhunmwuda ẹghẹ. Uyinmwẹ esi a ẹwaẹn ne uwẹ ghi rẹn wẹẹ wẹ miẹn vbe uwu okha na, u rhie vbe uwu okha na, ne u lahọ, a rhie eke ne agbọn ne emwi yi ne comment section ya gbọn wẹ ye evba ne agbọn hia i la iwẹ, uwẹ ẹse. Uyinmwẹ esi ne okaro, ẹwaẹn ne okaro ọre wẹẹ, emwi ne a ya wẹ ọkpa khọ, ọ na khian ose. Emwi ya fẹ ne iye Imuẹtinyan wẹ ne irẹn ya ru Enọrẹnse khọ, okiekie ẹdẹ ọ na ghi khian ose nẹ, do le evbare, do wọ ọna, iran ma rẹn wẹẹ iwegbe ẹre iran gha ma ẹre ye otọ, okiekie ẹdẹ vbo a ghi rhie ẹre, ọnii ne okaro. Ne ogieva ọre wẹẹ, emwi ya fẹ ne u rhie ru, ghẹ ye ọvo ruẹ, ye ẹkuata ya ruẹ, ye ẹko rhiẹnrhiẹn mwẹ ya wẹ, wẹ bẹghe avbe uhunmwu hia fẹẹrẹ ne a gha gie enọ ẹre sẹ vbe owa. Ọ ma vbe tie ekpẹn tie imuẹtin yan ẹdẹ ọkpa wẹ, mẹ ọkpa vbọ na, mẹ ọkpa vbọ na, mẹ ọkpa vbọ na, ọ na gha wẹ ya khian, imuẹtin yan ọ na tota viọ obọ kua khara, ọ na khian obọ ẹre vbe owa, ọ ma gha ye obọ kan, ọ ma gha ye obọ vin. Okiekie ẹdẹ, ẹre ọ na degbe, ne a ghẹ ye ọvo gha ru emwi. Enọ ẹre sẹ kpa ye ọvo ya ru ena ya fẹẹfẹẹ, I yayi wẹ ena ya ne ọ sunu na, ẹghẹ sẹ obọ. Ibiẹka eso rrọọ, u gha gie ọmwa okaro, u gie ne ogieva, ne ogieva wa tie ẹre, ọ gha mu uhunmwu yo mu uhunmwu rre, ọ gha mu uhunmwu yo mu uhunmwu rre, ẹ i re iyo ne ọ yo, ọ gha ku iyo, uyinmwẹ ọghẹe, ọ khian khama mwẹ wẹ uhunmwu ni ọ ma ro ne ọ yo, uwẹ kpikpi ẹre ye uhunmwu ni. Ẹhẹn, ọnii vbe ọghọ nii, a ma bẹghe vbe a wẹ enọ ẹre sẹ ẹdẹ ọkpa. Ena hia ẹre ọ rhie iwegbe ne enọ ẹre sẹ ne ọ ya defi uwẹ ọma ne ọ defi okiekie. Avbe uyinmwẹ esi ni kẹre kevbe ẹwaẹn ni kẹre ne uwa lahọ, wa gbẹn uwa vbe ye comment section vba nii, wa hia ru ẹse. Ne uwa lahọ okha na, ne uwa lahọ wa gha ẹre na tie ẹre share. Wa gie ẹre yọ uwa na vbe tie ẹre like. A deghẹ uwa i follow ima vbe ugha na, wa lahọ, wa gualọ ekele follow ye odukhunmwu vba, ne uwa mu ne obọ lele follow. Ne uwa lahọ, wa vbe gha rrie comment section, wa gha bẹghe YouTube channel ọghe ima vba nii kevbe page ima vbe he vba nii, ne uwa lahọ, wa wẹ ẹre wa, ne uwa ya follow kevbe wẹ ne uwa vbe subscribe. Wa hia ru ẹse, ẹdẹkẹre o.